Үтүө күнүнэн, Саха сирин олохтоохторо диэххэ, бу биһиги группабытыгар АУФ Якутия диэн группабытыгар оттон улуус араас улуустартан республикабыт киэҥ киэлититтэн араас муннугуттан бааллар. Онон үтүө күнүнэн Саха сирэ. Миигин билбэт дьоннорго билиһиннэриим Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан улууһуттан, Бэйдиҥэ диэн дэриэбинэттэн саҥарабын. Бу тоҕо АУФ Якутия диэн ааттааҕый группабыт Академия успех вместе диэн һэп. Академия успех вместе диэн аан дойду үрдүнэн үлэлиир платформа, портал, система проект диэххэ да, бу амбассадора буолан олор дьарыктаммытым, үлэлээбитим алтыс сылыгар барда диэн буолар буллаҕа дии. Һээп ыраатта, аһа, атын тугунан даҕаны дьарыктаммаппын. Онон буоллаҕына кэпсиирбит-ипсиирбит элбэх уонна оттон бэҕэһээ эмиэ этэн ааспытым курдук, бу Академия успех вместе диэн порталбыт, системабыт Бу тохсунньу 17 күнүгэр дьэ бизнес-былаанын бу сайтын ситэри дьэ программированиелаан, ситэн-хотон дьэ үлэтин саҕалаары турар сөп. Онно бэлэмнэнии этап курдук биһиги бу АУФ Якутии диэн группабытыгар күннэтэ бу Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэри туһанаммыт 11 чаастан маннык биэриилэри холбонуулары ыытар буолабыт сөп. Оттон дьиэ-уот условиятыттан буолар. Манна биһиги туох даҕаны оннук ол улахан телевидениетэ суох курдук буолбатахпыт. Хайдах баарынан көстөбүт, кэпсиибит диэн эрдэттэн хэрэтиэххэйин ити хаҥа дьоннорго этэбин сөп. Уонна буоллаҕына оттон бу видеочаттар сыаллара-соруктара Чуолаан бу биһиэхэ саҥа холбоммут партнердарбытыгар уонна чуолаан доруобуйаҕа тугу туһаммыппытын, бу биһиги астарбытын кэпсээрибит, билиһиннэрээрибит тахсабыт сөп. Ол курдук бүгүн ыалдьыттаахпыт Бүлүү куораттан холбонуоҕа Кристина Корякина. Кристинаны кытта оттон бу академияҕа кэлэн баран билсибиппит. Уонна биһиги хамаандабыт бу Саха сиринээҕи хамаандаттан саамай эмиэ биир тумус туттар лидербыт диэххэ, сулуспут диэххэ, аһа уонна оттон бу дьон туһугар үлэтин-хамнаһын олох киэҥ хабааннаахтык уонна олох саамай сүрүнэ ис сүрэҕиттэн, олох сүрэҕин сылааһынан бигээн бу дьыаланан дьарыктана сылдьар. Онон билигин оттон үгүһү элбэҕи эппэккэ, Кристинаҕа тута микрофону камераны туттарабын диэххэ сөп уонна мин бэйэм арахсыаҕым, онтон Кристина холбонноҕуна э, бүттэҕинэ холбонуоҕум. Дьэ, Кристина бааргын дии? Баарбын, Аха, дорооболор аха, бары. дьэ, дьэ, привет, дьэ. Микрофону, камераны туттардым эрэли кытта. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо, группа, группаҕа киирбит дьоннор, барыгытын бу кэлбит саҥа дьылынан, 2024 сылынан Дракон сылынан эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар туох баар үчүгэйи, сырдыгы, сылааһы уонна самое главное доруобуйаны диэххэ уонна үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Уонна бүгүн мин эһиэхэ үллэстиэхпин баҕарабын Бу академияҕа хайдах кэлбиппин, киммин-туохпун уонна тугу туһаммыппын диэн бу академияттан. Мин Корякина Христина диэммин, 61 саастаахпын, Бүлүү куоратыттан төрүттээхпин уонна Бүлүү куоратыгар олоробун. Республика балаһаларын бэрэбиэркэлиибин, ревизорбун, территориальный фонд ОМС диэҥҥэ тэрилтэҕэ үлэлиибин. Уонна бастакы образованием буоллаҕына туох педагог, математика учуутала уонна онно же Үс сыл Томскайга медсестраҕа үөрэммитим уонна туохтарга гипертония ыарыһахтарга уонна гипертониктарга уонна онкология ыарыһахтарга практика барбытым. Вот ол иһин баллаҕына бу сфера здравоохранения диэҥҥэ сыһыаннаахпын диэн этиэхпин баҕарабын. А так буоллаҕына бүгүн саамай сүрүнэ диэн бу туох диэн сыаллаах кэллим диэн. Бу киһи мин бэйэм билиибинэн, көрүүбүнэн академияны бу продукталары ылыммыппынан туох сыыһалары оҥорбуппун уонна туох сыыһалары оҥороммун эһиэхэ бу сыыһалары оҥорбоккут курдук үллэстиэм этэ диэммин, маннык сыыһалары оҥорумаҥ диэн үллэстиэхпин баҕарабын. Ол гынан манна мин академияҕа бу 20 сыллаахха кэлбитим, доруобуйабар диэн. 20 сылга диэри ыарыым махара этэ буоллаа дибит да уонна баран мин профессиям да быһыытынан буолуо, издержки профессии дэнэр буолуо, туохха академическай медицинаны эрэ итэҕэйэр этим. Ол бу атын туохтары бэйэм оппун, маспын эрэ сиэхпин сөп этэ диэбит курдук тиэргэммиттэн, бэйэм улууспуттан хомуйан уонна атын тугу даҕаны бааттар да буоллуннар, ол бу араас Киһиэхэ били эмтиир диэбит курдук препараттары игин тугу даҕаны туһамматаҕым. Уонна онно дьулуспат да этим сөп. Хайдах эрэ били киһи итэҕэйбэт диэбит да. Ол иһин буоллаҕына барытын бэрэбиэркэлээн баран диэбит курдук онно Олору барытын туһаныахпын сөп этэ диэн бараммын, ол гынан баран олох чугаһаабатаҕым. Онон буоллаҕына бастакы ошибкам, бастакы сыыһы ити буоллаҕына киһи дьоннор информация биэрэ сатыылларын истибэт диэн бастакы ошибкам эбит диэммин этиэхпин баҕарабын. Уонна киһи буоллаҕына бэйэтэ информацияны ылынар, ылыммат кэмнээх эбит диэн выводка кэллим. Туох диэҥҥэ киһи киһини туора көрсөрө диэн киһи киһини көрсөрө ити эн туохха эрэ бу киһиэхэ наадыйбытыҥ иһин эйиэхэ били нейроннай сибээстэр Куйаарга тиийэннэр эн баҕаҕын толороннор, эн бу киһини көрсөр эбиккин сөп. Ити бастакынна. Иккиһинэн буоллаҕына, туох эрэ информация кэлбит буоллаҕына, ол аата эйиэхэ бу наадалаах буолан кэлбит эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Ону буоланы хас биирдии киһи буоллаҕына бэйэтин эрэ наадатын истэр, сибилигин туохха наадыйарын эрэ истэр. Ол иһин буоллаҕына атыҥҥа кыһаммат эбит. Ол курдук мин балаа 20 сылга хамсыкка ылларбытым. Ол ыллараммын баллаҕына олох энергията суох буолбутум. Хаамый бастакы тугум проблемам ол этэ. Даже иһит сууйдахпына уже сытар сытагыннаан ылар этим диэбит курдук сөп. Уонна буоллаҕына киһи өйө барыта Туохтуур диилэр умнан кэбиһэр буолбутум, олох тугу барытын ол же кухнябар кэлэбин уонна тугу гына кэлбиппин өйдөөбөппүн диэбит курдук. Онтон мин үлэм барыта сыыпараны кытта сибээстээх, ол иһигин буоллаҕына эбээт миэхэ ол наада этэ диэбит курдук. Ол иһигин бу Хайдах гынаммын өтүүрүөхпүн сөбүй диэн дьэ бу олох крайний случай диэбит курдук проблемаҕа киирэн бараммын биирдэ атын туохтары ньымалары көрдөөтүм. Куйаар нөҥүө ол сылдьаммын ити клеточное питание диэҥҥэ арай көрбүтүм наһаа үчүгэйдик бары отзыв баа биэрэллэр эбит Туох эрэ волшебнай таблетка курдук. Ол иһин буоллаҕына, бастакы ошибкам Мин почти ый аҥаара дьоннорго телефоннааммын, ол отзывтаах дьоннорго соҕуруу буоллун, бэтэрэтэх буоллун, барыларыгар телефоннаан ыйыталастым. Ээ, ону миигин кэтэһэн олорбут курдуктар бары. Оо, эн кэллиҥ дуо диэбит курдук дьэ бары наһаа үчүгэй бу кырдьык наһаа туһалаах, мин оннук туһанным, маннык туһанным, оннук ыарыыбыт сүттэ, маннык ыарыыбыт сүттэ диэн дьэ олох туох баа буоллулар. Ону хайда эрэ киһи итэҕэйиэх курдук, потому что хас киһи барыта оннук диир сөп. Ону хайдах эрэ миигин били лови гына ытаабыт курдук. Ол иһин дьэ сахалары көрдөөтүм аны, сахалар туохтарыгар ким баар эбитий диэн. Онно Архипов диэн быраас киһини көрүстүм. Туохха, куйаарга, ол буоллаҕына дьэ туохха бараары олорор эбит, Подмосковье бараары олорор эбит. Именно туох ол хамсык ыарыыны, хамсык ыарыы ыарыылаахтары көрө. Ону кини бу клеточнай питаниены сии сылдьабын, ол гынан баран кэлэн бараммын биирдэ этиэҕим, обычно мин бэйэбэр туһаннахпына, ол кэнниттэн биирдэ кэпсиибин диэбитэ үһү. Онтон дальше ону кэтэстим уонна туохпун Туйаараны көрдүм, куйаарга опять-таки онно үөрэ-көтө эмиэ барыта үчүгэй баа буолан хаалбыт. Онно хаартыскатын хайдах этэй уонна хайдах буолбутуй билигин диэн темаҕа сөп. Уонна барыта хаамый туга туох этэ киниэнэ проблемата температура диэн этэ ол бириэмэҕэ көрдөххө. Ол иһин буоллаҕа температура буолла да воспаление буоллаҕа дии да Онтукайын хайдах кырдьык кини ылбыт эбитий диэбит курдук онтон интириэһиргээтим уонна буоллаҕына арай биирдэ көрбүтүм Марфа Колмогорова интервью ыла олорор эбит Феврония Самсонова диэнтэн. Ол Феврония Самсонова миигин кытары Томскай куоракка бииргэ үөрэммитэ. Бииргэ олорбуппут биир хоско. Ол иһин былаана мин кинини билэбин. Ол сыл кинини көрсүбүтүм. Ол иһин буоллаҕына проблемаларын билэр этим. Уонна киниэхэ телефоннаатым хайа кырдьыктыы хайдах өтүөрдүҥ дуу диэн сөп. Онтукайым буоллаҕына ааһаа диэтэ. Баара-суоҕа бу икки истим диэтэ сөп уонна уже таһырдьа таххар буолбут. Кини сүүстэн тахха киилэлээх этэ уонна кожатыгар туохтаах этэ, проблемалаах этэ сөп. Ол хааннаах баастар диэбит курдук. Ол онтуктара киниэнэ кууран эрэллэр эбит. Ол икки иһигэр. Ол иһин буоллаҕына уонна таһырдьа таххыбыт диэн кини сөп. Хаамай главное ол хаамар игин буолбут диэбит курдук. Ол ону көрөн баран дьэ итэҕэйдим уонна ылынарга соруннум диэбит курдук. Ити тоһоҕолоон этиэм этэ, хаҥа киирбиттэргэ бастакы ошибка бириэмэҕитин сүтэрбэккэ дьоннору истэн бу уже бэйэлэригэр бэйэлэрэ ол ону ол суолу уже ааспыт дьоннор дии буоллаҕа дии батта истэҥҥит сразу ылыныаххытын наада уонна проблемалаах буоллаххытына сразу сиэн киирэн барыаххытын наада эбит диэн сөп. Ону буоллаҕына иккис били тугум эппитим дии проблема киһи истэрин эрэ истэр диэн баҕарбытын эрэ истэр атыны истибэт диэн. Ол бириэмэҕэ мин ол икки проблемалаах эрэ этим санаабар. Ол память вернуть диэн уонна туохпун сэниэбин аҕалар диэн. Онтукайым баара-суоҕа икки нэдиэлэннэн уже сэниэм киирдэ, олох энергия бөҕөтө буоллум, онтон үргүччү и память вернулась диэбит курдук. Ол мин куттанаммын капсуланы аҕыс гыммыт биирин сиэбитим, потому что мин аллергиялаахпын. Улахан аллергиялаахпын, бронхиальная астма диэн 5 сыл инбэлиитинэскэ олорбутум, хатаан тыыммат этим. Ол ыарыыбыттан хаамай основной ыарыым ол бронхиальная астма аллергического генеза диэн республикаҕа икки киһи биһиги оннук улахан ыарыылаах этибит. Олох били таһыччы таххыбат буолуор диэри ыалдьыбыт дьоннор диэбит курдук. Ол 5 сыл быһа хаайыы курдук дьиэ иһигэр олорбутум ол ыарыыбынан. Даже маннык оҕолорум хаамтахтарына, хааман салгыны туохтаатахтарына били быыл таххар баллаҕа диэбит да, иһин биир салгын барыта быылтан турар, ону миэхэ буоллаҕына домашний быыл, библиотечный быыл, меловой быыл диэҥҥэ барытыгар аллергия этэ. Ол иһин буолла кыратык салгын хамсаата даҕаны. Тыыным хааттарар этэ, ону кислородунан олорбутум ол бириэмэҕэ. Биир сыл инбэлиитинэскэ олорбутум, дьиэттэн таххыбакка туох даже форточка арыйбат этим. Онно күүлэни хабан бараннар онтон киирэллэр этэ уонна киһи били билэр сыттаах эрэ киһи диэбит курдук сылдьар этэ ол бириэмэҕэ. Ол ыарыым былаана бэйэҕит өйдүүгүт, кислород тиийбэт, ол иһигин атын органым барыта онтон кэһиллэн хаалбыта диэбит курдук. Вот. Ол онтон ол хамсыкка ылларбытым ааста диэн бараммын ол биир аҕыс гыммыт биириттэн миэнэ уже икки ыйынан тугум барыта үчүгэй баа буолан хаалла. Ол бириэмэҕэ миэхэ телефоннаатылар хайа били Иһэ сылдьаҕын дуо, туох туохтааххыный, өссө тугуҥ эмит үтүөрдэ дуо игин диэбит курдук. Ону мин буоллаҕына аа үчүгэй буолбутум уонна миэхэ туох да наадата суох диэн. Ону дозабын улаатыннарым игин диэбит курдук ол э, икки гыммыт биирин сиир буоллум. Онтон буоллаҕына кинилэр этэллэр, э, Марфа телефоннаан этэр бу Бу бары ыарыытыттан барытыттан 700 наименованиеттан туох диир. Ону дьоннор оннук өтүөрбүттэрэ, маннык өтүөрбүттэрэ, маннык ыарыылартан диир. Ону ээ, һуох миэхэ тыҥҥа наадта һуох диибин. Потому что мин ол бронхиальнай астмабын миэхэ уже автомат курдук быраастар внушили буолуо да, да оннук академическай туохха оннук курдук буолар баллаа диэбит академическай медицинаҕа эмтэниллибэт ыарыы диэн итинник ыарыы сахаларга да сылдьан көрбүтүм онно-манна барытыгар көрдөрбүтүм уонна уже бэйэм бу ыарыыттан хаһан да тахсыбат эбиппин диэн бэйэбэр оннук кинини кытары просто кэпсэтэммин ол ыарыыбын кытары научилась жить диэбит курдук сөп. Ол иһин баллаҕана оннукпун хайдах эрэ тута сылдьыбытым. Ону кини буоллаҕына һуох эмтэниллибэт да ыарыылар эмиэ үтүөрэллэр ээ диэбит курдук. Онтон һуох-һуох наата һуох диэн бараммын хаалан хааллым. Икки ый оннук гынаммын мин потеряла. Дальше атыыласпатым, ол икки гыммыт биирбин сии сырыттым. Онтон кини тыллара хайда эрэ киирэн кэллилэр уонна арай биирдэ санаабытым давлением тахсыбат эбит. Давлением эмин испэтэҕим икки ый буолбут. Хайдах манныгый дии санаатым. Миэнэ буоллаҕына 2008-ка прединсульт ПНМК диэн буолбута, ону аҥаар өттүн бу хараҕым тоҕуһан барыйан көрөр этэ уонна постоянно давление эмин иһэ сылдьар этим сөп. Туохтаатын да таҕыстын да таҕыспатын да диэн. Ол 104 диэҥҥэ ПНМК-лыы сылдьыбытым мин. Урут кыра давлениелаах этим. Онтукайым буоллаҕына арай биир да лекарство сиэбэт эбиппин арай биирдэ санаабытым сөп. Онтон туохтара түһэр үһү диэбитэ киилэлэрэ түһэр үһү диэбитэ ол иһин буоллаҕына ыйанан көрдүм онтукайым икки ыйыгар биэс киилэ түспүт эбит. Ол иһин буолана оо бу биэс киилэ барыта отек буоллаҕым дуу дии санаатым. Ол түһэн бу давлением нормаҕа түспүт эбит дии санаатым. Мэрэйдээн көрбүтүм 120 уоҥҥа диэбит курдук. Ол курдук миэхэ ол бириэмэттэн давлением уже үчүгэй буолбута. Онтон буоллаҕына изжогалаах этим, страшная изжога. Ону ити академическай медицина диэбит курдук э, биэрэр эмтэрэ химия буоллаа дии барыта. Ол буоллаҕына биир уоргаҥҥын эмтиэ, иккис уоргаҥҥын э, наоборот куһаҕан гыныа диэбит курдук сөп. Ол курдук мин туохпар э, 2019 сылга 2019 сылга туоҕум желчный пузырьбыт туохтаабыттара хаамыска эпэрээссийэлээбиттэрэ улахан хаамыска сытар этэ. Ол быспыттарын кэнниттэн куруутун изжога буолан хаалбытым. Ол иһин буолана постоянно маннык охапками туох хиихиччибитим омепразол. Ол омепразол буоллаҕына бүөргэ охсор, бүөргүн сиир Онтон омепразола суох хайдах даҕаны киһи сылдьар кыаҕа суох барыта күнү быһа кыххаан кыынньа сылдьар. Ол саамай куһаҕан ыарыы эбит дии санаабытым. Арай биирдэ өйдөммүтүм ол ыарыым эмиэ суох эбит. Ону хайдах маннык баҕайытай диэбит курдук ол 2 ыйынан сөп, 2 ыйынан ол изжога сүттэ, давлением сүттэ. Ол иһин буоллаҕына дьэ туохтаатым 21 сылга кэлэммин олох аһа где-то ол 2 ыйы быһа ол испитим. Онтон декабрь, январь игин испэтэҕим буолуо үһү. Ол кэнниттэн биирдэ дьэ хаҥалаатым эмиэ туохпун. Ол клеточнай питаниебын. Бу кырдьыктыы киһиэхэ туһалыыр эбит диэн тематтан үһү. Уонна дьэ билиэхпин баҕардым быһыылаах. Ол иһин буоллаҕына академия диэҥҥэ дьэ киирдим. Ол онно. Ити эмиэ тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, эһиги оннук толкуйдаабаккаҕыт игин сразу академияҕа киириҥ диэн. Потому что академияҕа киирдэххитинэ онно эһигитини үөрэтэллэр барытыгар хайдах сииргэ, хайдах дьайарын хас биирдии ол клеточное питание туох кини хайдах туһалыырын диэбит курдук. Бу клеточное питание диэммит туох эбит клеткалары кытта үлэлиир эбит сөп. Бу кини эмтиир диэн буолбатах, именно эн барыта клеткаттан турар буоллаҕын диэбит да ол клеткаларгын кини нуорматыгар киллэрэр, чөлүгэр киллэрэр буоллаҕа дии. Ол чөлүгэр түстэҕинэ эн клеткаҥ саҥа клетка курдук буолбутун кэнниттэн эн ол органыҥ дьэ үчүгэйдик үлэлиир буолар эбит. Ол аата бэйэтэ организмыҥ бэйэтэ бэйэтин туохтуур, эмтиир диэбит курдук буолар. Бэйэтэ бэйэтин восстанавливайдыыр клетка. Бу эмп курдук санаамаҥ, именно ас киирэн клеткаҕын аһатан, ол клеткаҥ чөлүгэр түһэр диэн. Ол иһин буоллаҕына Анализтаан көрдүм. Анализтаан көрбүтүм буоллаҕына, бүтэһик сылларга кэлбит ыарыыларым түргэнник өтүөрдүлэр. Уонна буоллаҕына бүтэһик сыллар киэннэрэ түргэн эбит уонна чэпчэкититтэн ыарыын чэпчэкититтэн эмиэ тутулуктаах эбит сөп. Онтон эн ыалдьыбытыҥ ырааппыт буоллаҕына хас да сыл быһа оччоҕуна буоллаҕына эйиэхэ оччо же бириэмэ наада эбит ол клеткаларгын восстанови гынаргар. Мин итини куруутун тугунан туохтуубун, сравнивайдыыбын диэн. Текущий капитальный ремонт дома диэн. Бэҕит билэҕит, текущий ремоҥҥа ылана истиэнэҕит, например, краската түһэн хаала, ону краскалаатыгыт даҕаны уже дьиэҕит сырдаан, чөлүгэр түһэн хаалар диэбит да. Онтон муостаҕыт Арай сытыйан хаалбыт буоллун или истиэнэҕит сытыйан хаалбыт буоллун, оччоҕуна эһиэхэ капитальнай ремонт ол аата вложениеҕыт да элбэх буолар уонна бириэмэтэ да уһун буоларбыт да. Ол курдук организмҥар эмиэ оннук же эбит. Киһи организма оннук оҥоһуллубут эбит дии санаатым. Потому что ити аллергиям миэнэ 1989 сылтан сылдьар Учуокка туруорбуттара аан бастаан 89 сылтан. Үстүү туомнаах медцентрга Бүлүүгэ маннык халыҥ туохтардаахпын диэбит курдук ол инвалидность олорбут амбулаторнай карточкалаахпын. Ол онтукайым буоллаҕына, например, миэнэ 2 сылынан булла. Ол ыарыыбын. 22 сылга мин дьэ Июльга быһыылаах. Аһа, от ыйыгар дьэ туохтаатым, бэргээтим аҕай. Э, от ыйыгар буотах, бэс ыйыгар эбит сөп. Хараҕым барыта маннык иһэн таҕыста, иһигэр өл курдук буолла, тугум барыта, сөтөлүм барыта эмиэ киирдэ. Оннук гыннык почти полтора-икки ыарыйдым. Аллергиям бэргээн. Туох баар кыра сыкка, туохха барытыгар дьэ кэбилэнним аҕай үһү. Уонна баран ол клеточнай питаниебын бырахпатым, сии сырыттым до конца. Ол гынан наһаа үчүгэйдик тугум ааһан хаалла. Арай биирдэ хааман иһэбин күһүн детсадтар кырааскалана сылдьаллар киирээри. Ол аттынан, например, мин Урукку бириэмэҕэ хайдах да гынан хатаан ааспаппын, атын уулуссаҕа уже сылдьаммын кырааска сытыттан бопторон киирэн барабын. Ону буолуо олох чугаһаан көрдүм, арай биристүк киирбэтэ. Ону эксперименнээрибин диэбит курдук өссө киирдим ол кырааскалыы сылдьар кыргыттарга кэпсээтим игин ол туох туһунан клеточное питание туһунан. Где-то отучча мүнүүтэ буоллум уонна бүрүстүктээбэтим. Чэ киэһэ киирэр буолуо диэн хайдах эрэ били санааҕар кэтэһэҕин дии. Хайдах да маннык буолбат диэбит курдук. Онтукайым баһаалыста киирбэтэ. Ол баар этэ наһаа үөрүү, кырааскаҕа маннык аллергиялаабат буолбуппун дии. Зато мин баҕана биир 12 квартиралаах дьиэҕэ биир квартираҕа олороммун атын подъездка кырааскалаатахтарына или атын подъездка таракааннарын эмтээтэхтэринэ или тугу эрэ жарилаабыттары, собону жарилаабыт сыттара кэллэҕинэ уже бопторор этим. Ол онтукайым суох буолбута наһаа үчүгэй олох конкретно киһи Саамай улахан үөрүүм ол диэбит курдук. Хаһан даҕаны бу өтүөрүө уоҕа диэбит ыарыылара баран хаалара диэн наһаа киһи долгуйар уонна наһаа үөрэр дьыалата диэбит курдук. Состояние души. Ол онтон наһаа үөрбүтүм. Онтон буоллаҕына тугум Иккис сылыгар ол буолбута үһү. Онтон үргүччү кыра-кыралаан ити холодовойга эмиэ кыһын хатаан хаампат этим. Тымныы күннэргэ сразу бопторон киирэн барар этим, ол иһин таксиннан сылдьар этим. Аны буоллаҕына туохха хас да сыт табаах ыта буоллун, туох эрэ ыта буоллун, олох атын кабинеттарга да туохтаатахтарына, ол иһин күнү быһа маннык аллергиям эмин маннык охапканнан илдьэ сылдьааччыбын постоянно. Парикмахерскайга буоллаҕына маннык мааскалаах сылдьааччыбын уонна эмп иһэн баран барааччыбын, например. Потому что онно эмиэ кырааска сыта, туох сыта диэбит курдук. Ол оннук билигин буоллаҕына үөрэ-көтө Тымныыга хаамабын, үөрэ-көтө парикмахерскайга сылдьабын уонна аллергеннартан күнү быһа хайдах эрэ куоппут киһи туох эрэ хана хаһан эрэ лекарствобын умнан кэбистим, ыстарарбын умнан кэбистим иҥин диэн санаата суох сылдьар диэн үчүгэй дьоллоох киһи суоҕа буолуо диэх курдук. Вот уонна ити хаамыы улахан ситиһиим. 22 сыл 22 сылга ол оннук тохтообуппар уонна атахпар бурсиитаах этим 2009 сылга ити ханаан көрүҥүтүү хас сыл ааспытын дии ол эмиэ 22 сыл 22 сылга Арай эмиэ сүтэн хаалбыт диэбит курдук. Ол онно мин Сата хайатыгар бараайдьыбытым уонна 18 километр хаампытым да доруобай атах курдук. 18 километр күн аайы хаам да хаам, хаам да хаам диэбит курдук. Сөп ол эмиэ наһаа дьол Киһи бурсит диэн эмиэ ол миэхэ хата инбэлиит буотаххын диэбит курдук итиччэ туохтаабытыгар силимнэммитигэр атаҕын силимнэммитигэр баһыыба диэхтээххин диэбит курдук ол бурсит диэн кыра буоллаа дии өссө диэн ол кытаран итинник хаалар диэбиттэрэ миэхэ. Ол онтукайым например пяткам миэнэ бу алларааҥҥы өттүм турар өттүм дии. Маннык тостон хаалбыта, жилкаҕа хаалбытын. Ол жилкаҕа хаалбытын били пяткабын тута сылдьыбытым диэбит курдук. Ону тимиринэн бэйэтин бэйэтигэр кэлиэйдээннэр диэбит курдук хаһан ол уҥуохтарым үүнэннэр, хрящ буоланнар, Үтүөрэн хаалаллара, конечно, кырдьык пяткалаах хаалбыппар баһыыба диэбит курдук. А то былыргы бириэмэ буоллар, ол тимир игин суоҕа эбитэ буоллар, вообще культя курдук буолуом этэ буоллаа диэбит да. А тут пяткалаах хааллым диэн эмиэ ол бурсиппын кытары кэпсэтэммин дьэ эмиэ в дружбе олоруохха диэн Оннук олордоҕум дибит да, ол гынан баран уоннуу 15 мүнүүтэ буолла даҕаны уже иһэн таххааччы, онно уу үөскүүр этэ уонна туоҕа ыараханы көтөхпөт этим. Ыараханы көтөхтөхпүнэ уже сразу эмиэ иһэн таххан киһи атаан киэһэ хаампат буолар. Буолааччы, онтукайым буоллаҕына. Билигин төһө баҕар хаамабын, үҥкүүлүүбүн диэбит курдук наһаа үчүгэй состояние. Ол этүөрбэт ыарыыларым этүөрбүттэрэ диэбит курдук сөп. Ити буоллаҕына, например, наһаа уһун бириэмэни эмиэ ылбата, ыарахан буоллаадьыбыт, ол хаһан ылан ол түспүт пяткаҕын өтүөрдэннэр, хаһан ол костяшкаҥ үүнэрэ игин диэбит курдук. Ол онтукайыҥ үүнэригэр оччо бириэмэ ааспыт буоллаҕына, бу эмиэ сразу өтүөрбэккэ, хас эрэ бириэмэннэн. Ол өтүөрэригэр эмиэ маннык ыадьан ылбыта. Хайда эрэ били харамаайдыыр иим буолбутум. Онтон зато ол кэнниттэн аһардан баран вообще үчүгэй баа буолан хаалбыта. Вот итинник ити өссө биирдэ тоһоҕолоон этибин бу кэпсээммиттэн маҥнайгы туохпуттан эһиги өр толкуйдаабакка проблемалаах буоллаххытына сразу саҕалааҥ, мин курдук эксперименныы сылдьымаҥ, дьоннортон ыйыталаһан игин туохтаамаҥ, сразу наадалааххытын ылан сиэн диэн. Иккис тугунан академияҕа сразу киириҥ уонна академияны истиҥ. Академията суох киһи результата бытаан буолар эбит. Ол гынан академияҕа киирэн мин 22 сылтан марафоҥҥа кыттар буоллум. 21 маайыттан баһылаа. Ол билээрибин хайдах туох хайдах-туох дьайарын, эмтэрим туохха туһалаахтарын иин диэбит курдук эм курдук саныыр этим мин ол аммастаан ылан сиирбэр. Онтон буоллаҕына билигин академияҕа киирэн баран, истэн баран, туохха хайдах дьайарын билэн бараммын, уже атыннык ылынабын уонна атыннык сиибин диэбит курдук сөп. Манна саамай главное киһиэхэ бастакыннан төбөҥ уларыйыан наада эбит. Ити автомакка турар буоллаа дии мин инбэлииппин, мин ыарыым сүппэт игин диэбитин курдук сөп. Онно эн, например, киирэҕин көрөҕүн күн аайы маннык мин курдук бу кэпсии олорор дьоннор кэлэннэр кэпсииллэр ыарыыларын, ол онно дьэ итэҕэйэҕин эн. Аһа, көрөҥҥүн итэҕэйэҕин, бу дьоннор кирдьиктии үтүөрбүттэр эбит диэн. Уонна онно көрдөххүнэ, бile аан бастаан хайдах кэлбиттэрин көрөҕүн уонна аҕыйах бириэмэннэн хайдах буолан бу үөрэ-көтө олороллорун көрөҕүн сөп. Ол иһин итини эбэһээт төбөҕүтүн уларытыаххытын наада. Эһиэхэ онно олох кэтэх санааҕытыгар сылдьар ол кутталгыт, ол ыарыыларгыт барыта ис хоһооно барыта туоххутугар сылдьар диэбит курдук. Ол онтукайгытын аан бастаан ылан бырахыаххытын наада, ол ону академия үөрэтэр. Академияҕа ол иһин бастакы төбөҕүтүн уларытыаххытын наада. Иккиһинэн, бу эмтэр туохтан эмтэр диэн, эмтэр дуу, астар бу инна киирдэххинэ биирдэ өйдүүгүн ас диэн буоларын уонна ол аһы ас курдук көрөҕүн. Например, куруутун боппуруос биэрэллэр манна. Ити мин элбэх бааны сиэтэхпинэ побочка буолбаппын дуо диэн. Бу лекарство курдук санааннар кинилэр побочканы көрөллөр. В самом деле буоллаҕына, эн тоҕус даҕаны капсуланы сиэһэ Итинтикэйиҥ буоллаҕына эйиэхэ, например, күҥҥэ биир хлебы, разновидность еды диэбит курдук. Хлеб, халбаһыы, сало, кэмпиэт сиэбитин курдук. Эн, например, онтукайгын токуйдаабаккын дии. Бу сиэтэхпинэ бүгүн оо биэс көрүҥү сиэтэхпинэ туох эрэ буолан хааларым дуу, ыалдьарым дуу, хайыырым дуу диэн батта. Ол курдук, например, ол астары ас курдук сиигин, төһө баҕар туохтугун организмыҥ эйиэхэ төһө наадыйарын сиэххин наада диэбит курдук. Уонна бастакы күннэргэ били биһи эмиэ бедное мышление туох диэн саныыбыт. Ол дьэ билим мантыкайым бүтэн хаалыаҕа, оччоҕуна аныгыскыга тиийэ уһуоҕа диэммит харыстыы-харыстыы иһиибит сөп. Ол онтукайгытын быраҕыҥ диэхпин баҕарабын сөп. Бастакы именно харыстаабакка сиэххитин наада. Эһиги туоххут тиийбэт битэмииннэргит, аминокислоталаргыт, гормоннаргыт, ол бу битэмииннэргит уже 35 сааскытыттан, сорохторо 25 да сааскытыттан сүтэн иһэллэр. Физиология никто не отменял, закон природы диэн. Ол иһин баар киһи кырдьар, ол аата организма эмиэ кырдьан иһэр. Клеткаларыҥ эргэрэн иһэллэр. Ол онтуктаргын тиийбэт матырыйаалгын эйиэхэ бу клеточное питание биэрэр. Ол иһигин буоллаҕына эн. чөлгөр түһэҕин. Ол иһигин эн, например, бу мин курдук 60 сааскар диэри элбэх баҕайы витаминнэргин сиэбэтэх буоллаххына, эйиэхэ ол туохтарыҥ тиийбэт буоллаҕына, ол мин аһара элбэх ыарыыларым барыта ол онтон тутулуктаах буоллахтара дии батта. Ол онтукайбын усиленно сиэтэхпинэ, түргэнник миэхэ клеткаларым чөллөрүгэр түһэллэр. Төһө элбэҕи сиибин даҕаны, чөлүгэр түһэр. Ол иһин, например, онкологиялаах дьоннорго биһиги этэбит дии, биирдии чаас буола-буолаҕыт сиэҥ диэн кинилэргэ. Биирдии чаас оннооҕор буола-буола диэн. Или буоллаҕына, э, ити пандемия буолла диэбит да, ол бириэмэҕэ эмиэ иккилии капсуланы иккилии чаас буола-буола сиэҥ диибит. Ол аата ол бириэмэҕэ эйиэхэ иммунитеккын таһаарыан наада, э, клеткаларгар элбэх витамин наада диэбит курдук. Ол иһигин ити иккис тугум э, ошибка харыстаабаккаҕыт бастакы Сииргитигэр бастакы икки ыйтан 6 ыйга диэри эбэһээт элбэхтиини сиэҥ. Онтон дьэ кыччатыаххытын сөп. Биһи мин ошибкам, например, ол кып-кыралаан сиэбитим, ол иһин миэхэ результатым бытааннык кэлбитэ диэбит курдук. Сөп. Аны билигин буоллаҕына бу сибирские технологии диэн сөп. Иһи онно даже Доказательства да көрдөөбөппүт, потому что кинилэр барыта клинические исследования аастылар сөп, сертификаттаахтар, халяль, кошер, веган диэн сөп. Уонна буоллаҕына госконтроль.